Malɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ ner kä Australia kɛ wa candar kɛ wa ruɔ̱n waŋ cɛ ner kä Australia, cɛ ner kä South Sudan kɛ wa war mi di̱i̱t mi ci wa war kɛnɛ Uganda kɛ Kenya kɛ Ethiopia ci wa war mi di̱i̱t kam war ba lɛ guic kɛ ner run kɛ run waŋ, but kuɛ share. Ɛ thiaŋ kä United States wa ta̱a̱ thi̱n ɛ thiaŋ wɛ thiaŋ war ɛ thaa 4 wɛ kä thaa 5 kɛ thiaŋ. Ɛ walɛ mɛ ɛ yom talata walɛ mɛ mɛ ruacɛ yɛ mɛ walɛ mɛ. Nɛy di ŋuan la go̱r kɛ dɛt but ca dee la kueŋ thi̱n kɛ ɣöö mi ca dee la kueŋ thi̱n kɛ jɛ sometime la jiäŋä. Ɛŋin busy kɛ sometime biŋ jiɛ nɛ kɔn wänɛ mɛ kä America mɛ ɛn det la bumɛ tet sometime walɛ yom talata kä pay 11 ɛ yom 18. Ɛn walɛ mɛ ɛ cäŋ kä 18 kä pay 11. So cäŋ kä 18 kä pay 11. Ɛ saa 4 kä ŋä te di pa̱nycɛ pɛn kä thaa 4 mi tekɛ 11 minute. Ɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. Ɛ cɛ lɛr kä malɛ yɛn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱ diaal tia̱a̱ thi̱n. Cɛ yɛ ner cɛ lɛr kä malɛ. Ɛ bɛ ner gua̱a̱ ni kɔn cɛ ta̱a̱ thi̱n dhɔra wänɛ mɛ kä Iowa. Ɛ tɛ ganun mi a pay kam raar. Ca wä muay wä jiɛ ruac kɛ talpon mi käp kɛ tet wun ɛn ɛ pay muc kɛ ticket yɛn ɛ di kɔn. Ti la jɛ raan kɛ ruac kɛ talpon kä state of Iowa. Ɛ jɛ ŋäc yɛ wun ɛn ɛ mi wa ji̱ wä kaw cuɔ̱ŋ ɛ police cɛ duerɛ. Ɛ wa ji̱ kaw cuɔ̱ŋ ɛ police cɛ duerɛ. Bäkɛ lan ɛ walɛ kä announcement nan tɔtɔ. First kɔn ɛ wä kä news ti kɔn go̱r kɔn ban la nɛy ti cia ben ti nɛy ti kuɔr ya ben ti cia ro̱ŋ. First banɛ wä kä news, news kɔn banɛ lat. News bäkɛ tuɔ rɛy Juba thɔŋ mi. Taban Juba cärɛ min cia ŋa̱c, Juba wälwäl, ta̱a̱dɛ tɛ wälwäl. Ni cäŋ ɛ danɛ ca wut in cɔal i̱ Bol Mel ca woc. Bol Mel mëë ca woc, tɛkɛ yio̱w ti ca wä ji̱ ciëndɛ. Yio̱w ti nyin ŋuan ti ɛ tɔ̱w cäŋ ca kɛ naŋ ɛ ji̱ Jubɛ ti kɔn la naŋ kɛ yio̱w. Nɛy ti kɔn ɛ kua dhɔr Gat Macar. Kɛ ɣöö ca tuɔɔk kɛ dhɔr Gat Macar mëë dan cua dhɔr Gat Macar. Cua kɛ naŋ kuakɛ diaal, cua kɛ naŋ mathanɛ. Dhɔr Bol Mel ca moc tip ti ca yio̱w kɛ diaal ca kɛ naŋ. Yio̱w ti kɔn ɛ tɔ̱w ti jɛn dal a ko̱ ɛ na. Tëë la guiy yɛ wä dee lɛn rɔɔdɛ kä ca yio̱w kɛ ca kɛ naŋ cäŋ yio̱w ca kɛ thur mi ci wä kä social media. Bi jakä thur cɛ kä lɛn kä duel ti kä cɛ ya gathin kä li̱w na kɛ buɔth. Ca Bol Mel ca yan cäŋ ca na ŋa̱c kɔn diaal ca na guic kɛ social media. Ci degree ni cikɛ bä raar ca mɛ kuɛ luɛt ca jak kä wadhir al adil, al ab wadhir min al ab wadhir luɔwnä, al ab kuɔ luɔwnä. Kä South Sudan kɛɛliw ca kamɛ kuɛ lueth a wä jɛn a kuä luɔwnä. Ca kuä ruac ɛ la kuä na la ruac kä media kulɛ ni kɔ la ruac. Ca kam wur yal a wek teny, kɛn ji̱ kɛn ja̱a̱ŋ ca kam a wek teny kä kumɛ ja̱a̱nä. Ca gua̱a̱ na ni nɛ min kua duɔ̱p la la̱t kɛ thi̱n duɔ̱p ti dee la duɔ̱p la la̱t kɛ kɛ lɛp kɛ duɔ̱p Jubɛ la̱t kɛ kɛ lɛp. Ca kɛ kueŋ lät duɔ̱p ti kɔ la̱t kɛ lɛp. Ca kɛ kam wur in cɔal ɛ lam both kɛ bɛ duɔ̱p la la̱t kɛ lɛp. Bɛ lar cɛ duɔ̱p ba duɔ̱p täth ni kä, bɛ duɔ̱p täth ni kä Ulaŋ bɛ yath ni bɛ kubri lar kä Ulaŋ bɛ yath ni kä Nathir kubri. Kɛ bɛ kulɛ ruac kɛ lɛp. Bɛ ji̱ Ulaŋ kulɛ jiök ŋän bɛ kubri bɛ lar ni kä Ulaŋ bɛ yath ni rɛy Nathir di̱i̱t bɛ nyɔk naŋ ni kä Nathir bɛ yath ni kä Ethiopia kɛ lɛp. Kɛ ɣöö nyin Jubɛ lar kɛ lɛp kɛ diaal kɛ kuäär ca kueŋ kä kuäär tath duɔ̱p ni kɛ lɛp. Bɛ duɔ̱p bɛ kɛ tɛth kɛ lɛpɛ. Lam buɔth bɛ duɔ̱p bɛ kɛ nyɔk tath kɛ lɛpɛ ciɛ mi danɛ ca pialɛ wei wei yey nɛ wal kɛ lɛpɛ. Bɛ duɔ̱p bɛ kɛ nyɔk tath kɛ lɛpɛ. So ca kam kuäär nɛnɛ bɛ duɔ̱p bɛ kɛ tɛth kɛ lɛp. Ti duɔ̱p mi ba lɛt ba tɛth ni kɛ lɛp ca duɔ̱p ca ba duɔ̱p mi tɛth ba duɔ̱p mi tɛth ba duɔ̱p mi tɛth kɛ lɛp lɔrä bi mäni ɣöö ca gɛr mäni ɣöö ca wuc. Ca kuäär duŋ pi̱i̱n kɛnɛ nyin kɔn ya lät kɔn kɛ pi̱w ti kɔn in lo̱ny pi̱w ti kɔn ti ŋɔ̱a̱ŋ anakä Pan Gak ca ka̱m Gat Garaŋ. Kɛ wä jɛ raan buɔ raan Jɔŋlɛ ca ka̱m gua̱a̱ pi̱i̱n. Kɛ wä nɛnɛ pi̱w ba na kula muɔc kɛ ku cäŋ ca ka̱m pi̱w bɛ ruac kɛ lɛ bɛ lɔr cɛ kɛ bi lo̱k a math bä pi̱w yiër kɔn. Kä cɛ kɛ bi lo̱k kɛ cuɔ̱ŋ pi̱w yiër Gat Garaŋ. Thin bɛ mɛ län ko ca lar kua̱r nyin ŋuan ɛ ŋän kuäär pi̱i̱n. Kä nak kɛ na rɛw kɛn Jubɛ kä muɔc kɛ na ɛ pi̱w cäŋ thɔŋ mi. So ɛn tɔt ca kuany tɔ cakɛ kuec jɛ kɛ kua̱r. Guɛy ni kɛ nyin ruac ni ti kueŋ kɛ ni ti kueŋ raan thin ko bɛ ruac. Ko nɔnɔ ca lɛl nɔnɔ. Kɛ kɛn kua̱r kɔn in ca kuany. Ti ca kuany thi̱n ca Wani Igga. Mëë ca kɔ woc ɛn ɛ woc kɛ jɛ kalar jɛ bɛ woc ji̱ kɛ ŋu. Ca woc ca nyɔk ɛ luc jɔw. Kɛ woc jɛn ɛ gat mi ciɛ ciɛ. Mi la luäŋ kac ŋut ɛ luäŋ ɛ kac Wani Igga kään ɛ dɔŋ. Bɛ kula duthɛ kä SPLM, SPLM bɛ kula jälɛ kɛ wuɔr nhiam ja̱a̱n ba kula dɔl kɛ. Ca Wani Igga nyɔk luc kä wä nɛnɛ. Bɛ la̱t nɛ nyin dɔalɛ gua̱a̱ nani nɛ min ca ka̱m jɛ. Gua̱th ɔ ti ca kɛ cɔl. Media ca ka̱m gat mɛ waŋ kɛl. Nɛ waŋ kɛl pa̱ny mɔ nɛ waŋ kɛl cɛ waŋ kɛl mɔ mi mɔ mi nani mɔ nɛ dirɛ cɛ waŋ kɛl nani mɔ. Mi nani mɔ waŋ kɛl kɛ security kɛ security la cɔal jɛ waŋ kɛl no. Ɛ waŋ kɛl mɔ nɛ waŋ kɛl kuɔth pa̱ny mi ci waŋ dɛ kɛl mɔt. Ɛn nɔ bɛ kulɛ guic kä mi nɔ bɛ kulɛ guic kä information nɛ mɔ. Information nɛ bɛ la guic ɛ pek kɛl nɛ ko a wä cɛny bɛ information la guic ɛ pek kɛl nɛ nɛ. Jɛ nɛ cɛ ŋa̱c nɛ ko information nɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ko thilɛ information ti dee kam ram ɛ waŋ kɛl. Ɛn gua bɛ kuɛn kä mɔ bɛ kuɛn nɛ ɛn information ŋum lɛ rɛy dhɔaarɔ bɛ bɛn bi na thuɔk ɛ liath thilɛ information bi ŋal bɛ raar ko information ca dee kam ram ɛ waŋ kɛl. Nɔnɔ kɛ ti kɔn in ci tuɔɔ ɛ bia kulɛ ŋa̱c South Sudan. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ dhɔr mɛ ci kuakä wäk mɛ ca information ca wä kam ni waŋ kɛl. Ca duɔ̱ɔ̱p lar kɛ kɛ lep lɔɔr ba dee ba kup rin lar kɛ lep ca ci bo̱o̱ nhiam. Luɔw ba luɔw lu ba ino̱o̱ŋ ci lu na luɔk kɛ na gat mɛ car mi ca kam mɛ kuɛ lueth bɛ la gua̱n luɔw ni thil luk mi ŋa̱c kɛ ni jɛ kɛn. La go̱r kɛ ni yio̱w ba wä ba luk lu. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mɔ bɛ vice president mi dee lu. Ca kuäär luɔk ni a ka̱m mɛ kuɛ luɛth. Kuanɛ mɛr guiy bɛ kɛn kɔr juɔ̱ŋ ti ti. Bɛ wä di luk inan in ca min ba lɛl mɛ kuɛ luɛth. Bɛ wä di luk garɛ mɛ car kɛnɛ garɛ. Ko mi dan ca wä dee naŋ Rumbek in luk. So cɛ bɛ pa̱a̱k kä Rumbek kuanɛ nyɔk ɛ guey. Ɛn ɣöö luk ɛ ba lɛl ɛ di. A kɛl mɛ banɛ nyɔk ɛ guey kɛn kɔr pay ɛmɛ. Banɛ guiy ɛŋu ba lɛl din luk ɛ kɛn garä. A kɛl nɔnɔ ca kueŋ kuɔ luɔ̱ŋ nɛ ma kuɛ luɛth. Kä ɣöö jɛn bɛ la kuɔ luɔ̱ŋ nɛ bɛ luɔ̱ bɛ ca kuɔ kueŋ thin ɛ wal kä thin mi cuɛ lɛl. So cɛ nieu thin ɛ ɣöö ba kueŋ ba kuany la bɛ chief of justice ɛn ma kuɛ luɛth. Cɛ nieu tɛ thin ɛ wal cɛ kɔn la thin kä thin mi cuɛ lɛl. Ɛ kɛ luɔ̱ lar kɛ lɛp ɛ kɛ luɔ̱ ti la lar kɛ ba lar la dikɛ ko̱r la dikɛ buɔ̱m. Cäŋ ti degree ko nyin South Sudan ca degree go̱o̱r ɛ kɛn. Go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bä luɔ̱ŋ in ral. Jɛ ɛn ɛ ba i̱ kuany thin ɔ. Nɔnɔ kɛ ti kɔn in ci tuɔɔk kä Jubɛ. Jubɛ in te di pany lethɛ te ɣɔɔ kɛ ral rɛy Jubɛ. Jubɛ te rɛydɛ kɛ ral. Ral mi tɔt thi̱n. Ral kamɛ diɛn ja̱a̱ŋ kɔ diɛn yɛn ca go̱o̱r kɔ bä wä thi̱n. Lakin go̱o̱r bɛ ma̱th yɛn nuɔrɛ ɣöö kɛnɛ ral ɛn ja̱a̱ŋ. Diɔ̱k news nɛ kui̱ kä wä nɛ Thaban te di mɛ ral naath. Kä wä nɛ kɛ kui̱ nyam mi cɔal a kuac. Tɛ nyam mi cɔal a kuac. Mëë kɛ rɛ wi̱i̱ a cieŋ idan la ba kuac jɛ cieŋ kɔŋ kueth. A kuac cɛ ga kuäär muɔ̱ɔ̱n, cɛ ga kuäär kuay. Mëë ca ga kuac, mëë ca ga dɛ loc. A kuac ca bär kanä nɛy ti kɔ la ŋa̱c kɛ nɔ a kuac cɛ li̱w dɔ̱ŋ ca lɛ na tha̱a̱ŋ na rest in peace. Ɛ kac lɔrä a kuac ca bär ɛ jɛ kac ɛnä. Ɛ bɛ la ni walɛ kɛ thok jalap ni kɛ bɛ nyɔl yɛ thok nuɔrä. A kuac ca bär ɛ jɛ, ca bär ɛ ɣämdɛ. Kä thilɛ cua mi to̱l kä jɛ ca dɔ̱ma ca ka̱m raar wä run. News ti gɔw lär ɛ yɛ mä tɛk ram mɛ ji̱ a kuac ca nä, a kuac ka̱yɛ nä, a kuac jɛn ɛ thi̱n duel wal. Ci puɔ̱nydɛ pual ca rɛn ni jɛ ɣämdɛ ca dɔw ca ka̱m raar ɣämdɛ. Cɛ lɛ wä dɔɔr a kuac ɛn ni ca kuac lɛ wä dɔɔr. Cɛ lɛ wä, cɛ lɛ kac dɔɔr ko ca bärä, ko ca bärä pa̱ny cɛ na bi lɛ nyɔk, ca na bi lɛ nyɔk jɔ a kuac ɛ kɛ kac dɔɔr ko ca ku bärä ni pa̱ny. Ko nɛy tëë kɔn ɛ ka bärä wal te pa̱ny kuakä bärä kä Jubɛ. Ji̱n mi kac kɔn bärä wal. Mɛ ji̱n ci kɔn te dɔɔr kac kɔn bär kä lat di nyin kumɛ ba i̱ bär wär Jubɛ ba i̱ wä bärä ɣämdu bi kulɛ luny jɔw. Ni kuala la ti cäŋ cä wä dee ŋän kam lɛl dee. Na wä bi wä Juba i̱ bärä ɣämdu. Nɛn thiath South Sudan mä ka guanɛ bärä ɣämdɛ kɛ ka i̱ bär ka i̱ gudyur dɔw. Ca la na ca i̱ nhɔk. So jɛ nɔnɔ bia ŋa̱c yɛn wun nɛ a kuac ca bärä ɣämdɛ. Tɔ̱ pa̱ny cɛ ku pay la politician. Kɛ South Sudan mi go̱r bi la politician ba i̱ jɔl kɛ bärä ɣämdu kɛ bi dɔw jɔl kɛ luɔt. Mi ci dɔw ku lur ni ren jɛ ba i̱ ku lɛ ŋa̱c yɔ. Ci a kuac cɛ dɔɔdɛ yɛ lur. Ka yɛ nä nɛ di kɔn ŋa̱c kɛ nɔ a kuac jɛ ca nä a kuac wuɔl ka jɛ nä. Ca bärä ɣämdɛ kä ca dɔw ca ka̱m raar. Tä dɔ̱ŋ bär lɛ jiɛ yio̱w ti wee jɛ India ba duɔl yio̱w. Bär lɛ jiɛ yio̱w ti wee jɛ Egypt. Bär lɛ jiɛ yio̱w ti bee America mɛ kɛ wee jɛ Canada dhɔrɛ bee thi̱n ba lɛ wä tui̱ thi̱n bɛ na jiɛ wakä ilac. Bɛ na ko bɛ yio̱w ku la camɛ te fɛn bɛ kul te gua̱ camɛ yio̱w. Bi ruɔl la bä bɛ wä maktab bä kuäär bɛ kuäär jiök ɣämdä ayo kä ayo kuäär ɣämdä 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 cɛ nyɔ. Ɣämɛ ya kɔm bär bi dan ɛ jɛl mëë jɛ lät kä Jup ya ɣämdä bär kuäär go̱o̱rɛ yio̱w. Ayo ya ɣämdä bär go̱o̱rɛ yio̱w. Bɛ yio̱w ku pa cam in tädi. Ko bɛ mi ci ɣämdä bɛ wä cɛ tol cɛ ko̱k kɛ kɔc thiaŋ kan yɛn ŋän go̱o̱rɛ wä ilac kɛ India ba la muɔc kɛ yio̱w. Rɛ pa cɛr lɛ jiɛ mi bɛ cam ni yio̱w. Ciɛ gar tëë kɔ la but ŋän ta̱a̱ kɛ dɔw puɔ̱ny ni mi te lɛr tëë kɛ ta̱a̱ dɔw mi te cok kɛ dee ŋän dee wä India. Te dee pany duŋ a kuac cɛ ku la well known kɛ social media ca no̱n kä radio Tamazic. Rɔ a kuac ca bärä ɣämdɛ kä cɛ kään. Cɛ rɔ ku pac jiɛ mi bɛ cam te mi dan a kuac cɛ la mi̱th la cam ɛn social media. Te dee pany a kuac cɛ rɔ jiɛ mi bɛ cam bɛ lɛ wä India kɛ jɛ. Te pany cɛ rɔ lɛ jiɛ mi bi wä jɛ India. So ɛ jɛ nan in mi gɔaa walɛ mɛ kɛ news kɔn ca diɛn lot. Kɛ wä ji̱n ba ji̱ mɛr na ba gɔrɔ na kɛ social media, rest in peace nɔ wɛ kac. Kärɛ rest in peace gɔaa jɛn duel wal ca dɔɔ kam raar walɛ mɛ. Kuay lɛ kui̱ mi bar nyɔ mɛ tɛ dɔɔ kɛl mi ci ŋurɛ mi bi mi ba ku naŋ India ko dɔŋ tɛ dɔɔ kɛl mi a rɛc. Ca dɔɔ kɛl a kam raar ya rɛt. Ɛn wä jɛn ɛ dɔk mi a rɛy ma ba kul naŋ India. Ɛ jɛn an ŋut bɛ India lɛ wä nɛn ko kärɛ India kɔ nɛn ɛn wal. Ŋäc nɛ America mɛ, ŋäc nɛ Canada kɛnɛ Bar Kadhal ko cuɛ jiɛn kä Bar Kadhal cuɛ wä Canada. Cuɛ rɛ nyɔ jiɛn cuɛ wä nɛ Europe kui̱ yɛ la nɛn ɛ kɛ tayar. Ta pa̱ny cɛr lɛ jiɛn bi wee jɛ India a kuac. Bɛ duɔp India lɛ jäl rɛ pa̱ny kɛ ɣämdɛ ca ɣämdɛ kɔm bär. Bɛ lɛ la jälɛ thiep ɛ ɣämdɛ ŋänɛ ɣämdɛ mɛ tɛ bar kä South Sudan. So a kuac ŋut ɛ tëkɛ, a kuac thilɛ riɛk, pɔl puɔ̱nydɛ, a kuac tëkɛ. A jiɛn dee la̱r yiɛn nɔnɔ. A kuac jaathin, tëkɛ. So kɛl mi wac wä jiök raan a kuac kɛ li̱w kä li̱w a kuac wäl jaathin thilɛ mushkila. Ɛ one thing ɛn kɛn ti kɔn ben raar bä wä kä announcement ni. Ŋän kɛ every Monday, Monday bä la bara kɛ thiaŋ kɛ Monday. And then kɛnɛ Wednesday, ni Monday kɛnɛ Tuesday. Wednesday run bä la bara kɛ run waŋ. Thursday bä bara kɛ run waŋ. And then Saturday, sometime run waŋ, sometime thiaŋ. So te ni ruɔn waŋ kɛ ni da̱ŋ diɔk. Bä la bara kɛ run waŋ, bi mi ti nin, bi ɛlɛ bä ciɛn walɛ mi wä ker mi ti kä America mɛ, kä mi ti kä Africa bä kɔ gɔaa kɛ ji̱ kɔ bɛ la run waŋ kä nɛy bɛ la thiaŋ kä ji̱ kä Africa, kä ti kä Australia, diɛw jɛ bɛ la wa thiaŋ, mɛ wä wäär kä yɛ, wä kä wäär kä yɛ, wɛ kä saa, yani, wɛ kä saa bädäk ni saa bäŋuan kä Australia. Kɛn gua̱th bi la ben raar. Announcement ni ti kɔn in bä nyɔk kɛ lat. Garä Minnesota, cä kɛ gɔ̱a̱r piny. Mɔ ɛŋɛ kɛ 1 second. I hope. Ai, ca kɛ rɛt ni nyaadä nyin kä ni. Yec. A ci ɛn rɛt nyaadä. Ya, announcement ni te announcement di lat kan kɛ weekend, but kakɛ luɔ̱ŋ kɛ lat, but bä la ni announcement ti kɔn ni ci duɔth, ci kɛ duɔth. Bä la ni announcement ti kɔn ni kɛn, ti kɛn ben. Announcement ti kɔn ni cop kä ŋä, luaak Kuɔth kä Minnesota, guandit ni Garik kä Minnesota, Pastor Samuel Garik tekɛ gathering kɛ on 22 kɛ jɛn this week. Tekɛ gathering pal in community duŋ Minnesota, community Nuɔrä kä Minnesota. Tekɛ gathering pal in kä Minnesota kɛ on 22 kɛ Saturday. Mɛ ji̱ ram mi ti kä Minnesota, kä Mankato, lial jɛ kä Mankato. Kä Mankato luaak Kuɔth in cɔal i̱ Grace Lutheran Church, cɔal i̱ Grace Lutheran Church. Jɛn guamɔ, jɛn guam bi na pal thin, kä bi na wä tekɛ gathering thin, 110 North 4th Street, kä Mankato. Kɛ Saturday 22, a community gathering. A community gathering mi ti kä Mankato, mi ti kä Minnesota, go̱rɛ wä bi telephone Garik bi go̱r, and then ba ji̱ la time dɛ, kɛnɛ gua̱a̱ nan in min balɛ ni jɛ wänɛ mɛ, ka time dɛ ka cɛ time dɛ cɛ rɛ mɛ a jɛ kä ŋä, but I'm not sure dɔŋ ka nɛ ni jɛ gɔaa, ci Garik cɛ jɛ kä ŋä, kä cɛ jɛ kä ŋä kɛ voice. Pastor Samuel cɛ cop ben message du, Garik cɛ announce dɛ pany, cɛ rɛ kɛ mi cɛ jɔ announcement free, thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Rɛwdɛ mi dɛdiɛn Pangak community, Pangak la Pow, la Pangak community, sorry, Pangak community cɛ Pow kɛɛliw, Pangak community la Jizira. Tekɛ kɛ fundraising mi ba lɛl kɛn kɛ jɛn Saturday mɛ kɛ on 22 kä Omaha, Nebraska. Fundraising diɛn, Lɛl kɛ jɛ kɛ Omaha, Nebraska. Fundraising diɛn ɛmɔ ba lɛl ɛ kɛn kɛ Omaha, Nebraska. Ba lɛl kɛ on 22. Address dɛ ɛ 7007 Grove Street, Omaha, Nebraska. So bi nyɔk kɛ liɛŋ ɛ 7007 address dɛ kɛ Omaha, Nebraska. Bi gaat Pangak la gaat Jizira bi kɛ wä share, bi kɛ wä luä kɛ fundraising diɛn kɛ gɛ̈t ɛ wur mi cɔal Gabriel Wiu. Cuɔl ca ŋa̱th bi kɛ bi jɛ ram inan in ku gathering lɛl. And then kɛ kɛn gaat Pangak di̱t diaal bikɛ wä thi̱n, di̱t Pangak diaal, di̱t Jizira diaal bikɛ te thi̱n. Bikɛ wä ba lɛl fundraising. Fundraising lɛl kɛ jɛ kɛ kui̱ wal. Ma ji̱ ram mi luɔ̱k ji̱ Pangak kui̱ wal kɛnɛ kɛmnɛ ti kɔn kɛnɛ laŋnɛ kualɛ cɔl tɛnnɛ taban laŋnɛ. Go̱r kɛ laŋnɛ rɛy nyieth kɛ nyieth jɛ di̱t. Rɛy ti na rɛy nyieth mi di̱t kä Pangak. So rɛy pi̱i̱nɛ kä ti na rɛy nyieth go̱r kɛ wä mi ca kɛ luäŋ yio̱w tɔ cikɛ gɔw dee laŋnɛ dee kɛ kɔk kɛ dee kɛ nöŋ nɛy ti kɔn in te rɛy Jizira kä Pangak. Kä announcement ti kɔn ci ben ŋɛn tɔtɔ ti cä ŋa̱c. Diɔk yɛn announcement mɛ ci wä, but ba nyɔl lɛn kä Nairobi. I think bi ji̱ Nairobi bikɛ pal thin. Let me see. Nairobi ba lar kɛ on 21 kɛ Friday kɛ on 21. Kä Nairobi bi na pal kɛ on 21 kä Nairobi. Ɛ mandan mi di̱i̱t, cieŋ mi di̱i̱t, mandan mi di̱i̱t yet ɛ jiɛn, Rebecca Nyayɔkä Dɛŋ, Rebecca Nyayɔkä Dɛŋ, man Malui Ruac. Man wurɛ mi cɔal Malui Ruac Kɔaŋ. La ga Honorable Malui Ruac, mɛ a labɛ muhafaz kä Pangak, former muhafaz kä Pangak kä Jizira. Ci man ci yet ɛ jiɛn, ci man yet ɛ jiɛn. So already ci na pal kä Nebraska kɛ 7 day, I think, kɛ on 15 ci na pal, wän kä ci na pal Nebraska kɛ jɛn this week. Kä diɛ wä jɛ pal nan ba kulɛ pal kä Nairobi ciendɛ wä ni mi, yɛn ikɔn tiak Nairobi, pal ba pal kɛ Friday on 21st. Yɛn ikɔn tiak Nairobi, kuala in kuala kua mo in pal Nairobi jɛn mo announce. My condolence is going to Cie Malui Ruac, Nyamoilol kä Nebraska, kä Malui Ruac, our condolence bi nɛ kam yɛ, ku ci mandan ci yet ɛ jiɛn. Man James Malui Ruac, Honorable James Malui Ruac, bi ŋa̱c ni kɔn diaal, mi ti kä Nebraska kɛ ti kä Iowa, ŋäci Honorable Malui Ruac, Malui Ruac Kɔaŋ, ŋäci jɛ, ɛ jɛn James Malui Ruac Kɔaŋ. So ɛ jɛ ram inan in ci man ci yet ɛ cɛ jiɛn. So go̱rɛ wä nɛnɛ mɛ ti mɛ kiri kɔla condolence, and then biɛ jɛ kä condolence. Kɛn announcement ti kɔn in ci ben nhiamdä ti kɔn in cɛ jɛ. Cu fundraising duŋ Iowa, I think cɛ lat kä cɛ thuɔ ca dunia lɛlɛ kɛn. Ɛn to be honest, thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä kä raan, thilɛ rial mɛ go̱o̱rä kä ji̱ kiɛn ti kä Africa mɛ ti kɛ mɛ bi announce, ti kɛ fundraising, tɛkɛ bul mɛ lɛ ti ji̱n panan, tɛkɛ bul mɛ lɛ ti ɛ ji̱n raan, tɛkɛ ti kä Juba, tɛkɛ wat ti thilɛ mɛ tɛkɛ dun mɛ go̱o̱rä bi announce, please send it to me early before a week. Ko bɛ kula announce kɛ jɛn week kɛɛliw, bɛ kula lar kɛ jɛn week cɛ mi la duŋ Pangak ni ciaŋɛ, no tɛkɛ fundraising kɛ on 22. So mi ci ŋä lar dundu ahead. Every time mi cɛ bɛ raar kɛ hit like news bɛ lar kä announcement nɛ bɛ nyɔk a mat kä announcement all the time. Cɛ mi cɛ jiɔ bä tɛkɛ announcement every week bä kɛ la gɔ̱a̱r piny ciɛ mi cɛ gɔ̱a̱r piny ɛ bä kɛ la gɔ̱a̱r piny and then bä kɛ lar. Mi wɛ ben kä ŋä late and then dɔ̱ŋ bɛ lar kɛ gua̱a̱c ci ben kɛ jɛ, but mi ci ben late ba lɛ thop ni condolence ciɛ mi cɛ duŋ mandan bɛ jiɛ late. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ a yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n duŋ Garik kuacɛ lɛ ciɛ thiaŋ. So cɛ announce walɛ mɛ ɛn on 22 kä Minnesota kä Mankato, bi Nuer community kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tiak kä Mankato bia tekɛ gathering luaak Kuɔth kä Grace kä Lutheran Church. Kä Grace Lutheran Church kä Mankato kä North 4th Street. Nyɛ ran bia tekɛ gathering, community gathering kɛ Thanksgiving. Bia lɔ mɔŋ wuni kä bia lɔ pal kä bia mɔ guɛy mɔ bia lɔ nyɔl lɛn wuni. So thank you so much. A jɛn guam bɛ pethin mɔ tɛkɛ ram mɔ tɛkɛ mɔ go da la däŋ jɛ kä cɛ ji̱n ga dee den duɔr ci bath along. I don't know. Mɔ ŋut ila den kɛ kuɛyɛ taban ɛ weekend cɛ dee jiön nɛ weekday. Lat nɛ Cɛ yɛ nɛn ɛ wä ci ŋä jɛ kä request mɛ cɛ nɛn. Ɛn ɛmɛ wi̱i̱ lɛ wä lɔar, biɛ lar ŋä cɛ lɔar. Biɛ lɛ jɛ kä request, and then bi nɔ nhial ko thilɛ request nɛn ji̱ puc ba thilɛ green nan kä thilɛ request. Ko dunu mɛ ca hak wala thilɛ green nan. Ga dee thɔan dunu mɛ ca hak la thilɛ green nan. So kɛn kɔn ben raar. Kä kɛn kɔn baba lar yɛ. Garɛ, ga Nuɔr ti kɔn ti kä Nasir, ti ni kɛn kä standby. Kä wunɛ ni, Ja̱a̱ŋ kɛnɛ jäl dɔ̱ŋ ba tactic lɛl kɛn ciemɛ kɔ a lar mëëdan. Ko Ja̱a̱ŋ pɛl kɛ luɔc ni kä announcement ni kɔn Ja̱a̱ŋ pɛl kɛ, ba go̱r kɛn bikɛ wä kɛ ciök kɛl. Ciemɛ wä kɛ bikɛ com ni kä Nasir la America na ciɛ. Ba wä tɛr pany kɛnɛ kä dɔmɛ, tɛr pany ca kɛnɛ guɛ mɛnɛ, kä kɛnɛ jiɛn. So tɛr pany kɛnɛ rɛy ruɔbɛ wä ni mɔ, ko kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ Nuɔrä. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa tɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti jäl kɛ kɛ kɛɛl. Jiök kɛ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ na ka nhiamdun na kɛn guäth mɛn ɛ ŋa̱c kɛ kɛn ba na jɛ kä nhiam ɛ kɛn. Liɛm kɛ naath ɛ kɛn ŋa̱c kɛ jal in jäl kɛ la jäl kɛ tactic na ma̱th. In ja̱ŋ mi wee kä Nuɔ̱ɔ̱r ko ŋäc jɛ wun ɛ nɛ mi wee wä kɛ thulu ba nɛn. Lɛ bɛ na ku mam thiäkä jɛl a go̱r kɛ kɛn nɔnɔ. So kä ba na jakä wee bɛ ŋɔaŋ bi na däk piny. So ko Nuɔ̱ɔ̱r la ŋɔaŋ kɛ jɛ mɛ ci ŋal cop. So, but young generation cɔrɔ mi cɛ ŋuaŋ, la bi dee ŋuan bɛ rɔ pal piny cɛ rɛ kɛ mi lat kɛ jaŋ ni nhɔk kä White Army, tɛ di pany ko White Army, cɛ kan ɛn tactic gua̱n tɛɛr. Ko mi go̱o̱r bi gua̱n tɛɛr bi ɛ win, bi tactic dɛ bi ɛ kan. Tactic jäŋ mi la but ɛ kɔŋ kɔc ca naŋ ɛ White Army cɛ thuɔ. White Army tɛ pany mi ca kɛ jiö, bi jaŋ ben, bikɛ ba diɛɛr yalä kä, bikɛ biɛt ɛ wun ɛ ba li̱p ɛ kɛn ɛ mä, cikɛ ŋuaŋ kä bikɛ jiɛn ɛ, banɛ jiɛn mɛ te yɛ bäkɛ. Kɛ wä bakɛ lɛ mɛt ɛ cɛ bi ben yɛ cikɛ pa̱k no. Ŋa̱ckɛ jɛ White Army ɣöö pɛl jäŋä. Te di pa̱ny pɛl jäŋä ca naŋ ɛ White Army. So cäŋ mɛt kɛ na ci ko̱r cɛ thuɔ̱ ɛ kä kɔn cakɔ loc jɔk ka̱kɛ jɛ nɛy tɔ ka ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p bikɛ ben ba na mamɛ kɛn. Ka rɛy ruɔ̱ɔ̱p in ja̱a̱ŋ ba na mamɛ kɛn. Garɛ lɔkä, good news, cikɛ nyuur lɔ community. That's the good news. Ko cikɛ nyuur in gaa lɔkä. Ca differences ne kiɛn kɛ ti kɔn guɛc kɛ wut dee rɛy lɔkä dee noŋ riɛk kɛn. Dee kɛ yiëth kärɔ̱diɛn ca dɔ̱ŋ ca liŋ kɛn. Cɛ wä lɔcdiɛn ɣöö gar lɔkä cikɛ dee yiëth kärɔ̱diɛn gaa lɔkä. So nɔnɔ, dirɛ mi gɔaa lɔŋ, step mi gɔaa. Bɛ jiɔ yɛn gaa lɔkä congratulation. Kɛ wä cia step mi gɔaa cia lɛl kɛ wä cia bi yiëth kärɔ̱dun. Kɛ wä nɛnɛ cia bi yiëth kärɔ̱dun cia step mi gɔaa cia lɛl. A jɛn step nan in go̱n nɛ yɛ kä wun nɛ a na ci la nyieny kärɔ̱diɛn. Liɛth nɛ ni gua̱n tɛɛr. Ci yɛ lɔw liɛth ni jɛn ja̱ŋ mi wee ben kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ te bɛ jɛ kɛɛl bia yiëth kɛ jɛ. Cu pen bia yiëth kärɔ̱dun kam ni kun yɛn kärɔ̱, kɛ ko̱rä cieŋ ti kɔn ca yɛ go̱r rɛy lɔkä. Kä ca yɛ go̱r rɛy Nasir, kä ca yɛ go̱r rɛy Bentiu, kä ca yɛ go̱r rɛy Pangak, kä ca yɛ go̱r kä all 16 county nyin kɔn diaal, ca yɛ go̱r thi̱n. All 16 county ca go̱r ɛ wä bi rɔ jɔl jiɛn bi na rɛy. Second, my condolence bɛ wä kä garä Panyijiar tëë kɔn ɛ ca nä, garä ja̱a̱n rɛy buɔ̱n nä. My condolence to Panyijiar community. Kɛ ŋäcnɛ jɛ wä garä Panyijiar. That's the third time kɛ fourth time ba kɛ nä na rɛy buɔ̱n nä. Garä Panyijiar tɛr pany ŋäni cɛ la nä kä ŋuan kɛ nä kä diɔ̱k ca kɛ nä na rɛy buɔ̱n nä. So ŋäcnɛ jɛ nɔnɔ, yɛn gat Panyijiar, my condolence to the family nɛn ti kɔn in ca lose kä Panyijiar, condolence dee wɛɛkä yɛ, ŋäcnɛ jɛ wun nɛ nɛ yɛ tɔ kɛ kɛ li̱w ba kɛ col. Nɛ yɛ tɔ kɛ kɛ li̱w ba kɛ col. So ŋäcnɛ jɛ kɛ garä Panyijiar, nyuɔ̱ŋ, ŋa̱ckɛ mi lat kɛ kɛn, garä nyuɔ̱ŋ kɛ wunä, ba mi luaŋ kɛ lat, ba lat kɛn nyuɔ̱ŋ. So that's why I don't focus on that. Kɛ ŋa̱c jɛ wun nɛ cɛ go̱r kɛ rɔal ba lɛl kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. So the same thing, garä ji̱ keny kɛn bitdä ba lɛl kɛn duɔ̱ɔ̱m gɔaa. An nɔ bä kä Pangak, na the bitdä ba lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. So min dee nyɔn nɔ mi yɛ thilɛ peace. Ka mɛ dan kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ kanɛ nyuur. Ja̱ŋ mɛ go̱rɛ peace. Mɛ kanɛ nyuur. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ banɛ nyuur, banɛ ruac kam jäŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Jɛ ca nɔŋ kɔnɛ kam kumɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ɛ kac. Thin nuɔ̱ɔ̱r nyieny kɛ kumɛ. Jɛ ca ka kac kac kɛn tɛ nuɔ̱ɔ̱r nyieny kumɛ thilɛ kumɛ ni kɔ nyieny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Let us be very, very, very honest and careful. Let us be very, very bad and careful. Cuɔnɛ jɛ naŋ a kamdan kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieny kɔn. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti ca moc kɛ kak kɛ ti kualɛ support. Ɛ kumɛ kɛ wur jäŋɛ jɛ ni ma kuɔr kuɛ kɛ lɛ support. That's it. Ti kɔn mi cɔalɛ ɣöö kumɛ mi nyieny kɛ kɔn. Raan ci jɛ la bä bi lat kɛ lɛbɛ a nyieny na kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieny na. IO, yes, IO dee nyieny kɛ kumɛ kɛ opposition duŋ kumɛ. Lakin nuɔrä thi nuɔrä ti nyieny kɛ kumɛ. Nyieny ni nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Nuɔrä gaŋ kɛnɛ dhɔriɛn kɛ dhɔriɛn mac kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn, ɣɔ̱kiɛn mac kɛ ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛ ni nyiee manäkiɛn mac kɛ nyiee manäkiɛn ja̱a̱ŋ. Gaŋ kɛ ni gaat manäkiɛn mac kɛ gaat manäkiɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Nakɛ business näkiɛn nakɛ na duɔ̱pnɛ. Ɛ jɛn lo̱kɛ nuɔrä. Ja̱ŋ mi wee buri bi na nyuur, bi na nyuur athɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔrä. Mɛ tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba lat, ba cɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ba cɔl ni convention, kam mi ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ nuɔrä. Cɛ siasin go̱o̱r. Bikɛ ben in ja̱a̱ŋ ma la dhɔl kɛ na kɛn ŋuan ni ja̱a̱ŋ ni ma bi ŋuan ni ja̱a̱ŋ ni bi nyuur bi ŋuan ni nuɔrä nyuur. Ba lat in wä ni nɛ yɛn cuɔr ni dhɔl cuɔr ɛ buɔr yɔr ɛ cross. Ba kɛ lat buɔr dɔrä kiɛn ti kɔn la tekɛ thi̱n, ba kɛ jɔ luɔc ni kä buɔr dɔrä kun. Ba kɛ jiɔ ram mi wur rɔ nyɔk a ben kä border rɔ wec across bi ni across 10 time. Bi thilɛ ruac. Jɛn dee lar jiɛ nɔnɔ. Mɛ lar kɛ jɛ kɛn i̱ liɛŋä jɛ tɛ nuɔr ti ruac kä Clubhouse ni. Wun ni gal den ni nuɔr a dee na nyuur dee na mat dee na ruac. Ɛ kɔn nuɔr den ruac. Thil ram dee lo̱n ruac. Lakin wä duɔp na noŋ ni jɛ. Mi te na ko̱r. Ca dhala ka ku cuɔ̱ŋ ruac ni. Ko̱r jɔɔr ɔ thuɔ̱k banɛ ruac. Mi tɛm ba lar kɔn nuɔrä banɛ nyuur banɛ ruac ko̱r jɔɔr ɔ thuɔ̱k. Lakin banɛ bɛ ruac kɛ te na ko̱r kɛ te gua̱n tɛɛr ran cɛ kɔn dääk. Cɛ kɔn dääk te than a te kui̱ gua̱n tɛɛr. Biɛ kulɛ ŋa̱c ram bä ɔ mɛ bä kɛ mɛ bä kui̱ gua̱n tɛɛr ɔ. Bɛkɛ lap wä gua̱n tɛɛr kɛ biɛ ŋa̱c bɛ mɔ bɛkɛ wä lam mi ca ja mi bä bɛ secure na duɔl nan te na thin te ba lar rɛy duɔl. Ko̱ nyin wä dee kɛ la lam nuɔrä. Cakɛ dhi lar bakɛ lar kɛ public. So min dee lar yɛ duɔlä cakɛ lar kɛ public. Mi ca but banɛ nyuur kɔn nuɔrä cɛ public cɛ go̱o̱r. Kɔn kɔrɔ kɔn nuɔrä banɛ wä nyuur banɛ jɛ lar. That's what I want. Lakin wä banɛ wä nyuur kɛ public banɛ na banɛ announce kɔn nuɔrä kɔn nyuɔr kɔn banɛ wä nyuur guɛ mɛnɛ, no, it's not. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Koran bɛ nyɔn kɛ lar yɛn ciaŋ a kamdan kɛ jaŋ ti kɔn mɛckɛlɛ kɛ kumɛ wä mɛ kumɛ 64 tribe yan ni nyieny kɛ. Mi cɛ nyɔk a pär wee kä Torit. Ma nyom ji̱ kä Torit, cɔal ma nyom ji̱. Ma nyom ji̱ kä Torit, cɛ ŋɛny. Kɛnɛ cɛ kɛl kɛnɛ SPLM-IO, but kan news ti gɔw ni jɛ dɔŋ balɛ jɛ kä ŋäc jɛ SPLM-IO ti kɔn in ŋa̱c kɛ jɛ, ti ŋa̱c kɛ news kɛnɛ gɔaa ka jɛ kä ŋäc, ka jɛ kä ŋäc ni wärun. Ɛn ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO ti kɔn, but Torit in te di pany kä Eastern Equatoria, gɔaa ɛlɔŋ in te di mɛ. Ca nyuɔth kɛ ɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä ca lo̱c ji̱ kuäc Jubɛ kɛ ji̱ kuäc Jubɛ ni gaŋ ni kɛn. Ji̱ kuäc Jubɛ kɛ IO puɔ̱nydɛ, nyɛ dɔ̱dɔ̱ŋ cɛ ko̱r nyɔk kɛ tuɔɔk, cɛ ko̱r tuɔɔk bä. Ku IO nyuuth jɛ kɛ ɣöö ŋän IO. Cɛ nyuɔth kɛ Western Equatoria, cɛ nyuɔth nyuuth kɛ, but ci ŋän kula announcement duŋ IO la. Cuɔr bur ŋän lat ni nyin IO, ca la na announcement nyin IO. Ku kaŋä kam announcement ni kɛ lat nyin kɔ. Thilɛ mi ca kap ŋä kɛ dee bä lat, ŋä lat ni nyin nuɔrä. Ŋa̱c ni jɛ wun ni ɛn i̱ di nyin kɛ na tɔm mi kɛ ji̱ IO ti kɔn te kä Eastern Equatoria. It's a good job. Den ni jiön kɛ congratulation cɛ lat mi gɔaa lɛl kä yɛn dhol Equatoria, ba Equatoria both tekɛ nuɔrä kɛ thikɛ nuɔrä mihim. Ni di kɔn tekɛ Equatoria kɛ Eastern Equatoria ca mi gɔaa lɛl kɛn, ca kä tuɔɔk mi gɔaa lɛl kɛn, duɔ̱ɔ̱p Torit la pany ci jiääk. Ca gään Torit. So in te di pany ci duɔ̱ɔ̱p Western Equatoria ci ga̱, ci duɔ̱ɔ̱p Eastern Equatoria ci rɛ nyɔk ga̱, bɛ thi dam mi wa naŋ kä Eastern Equatoria, ca wä yɛl ka̱p cuɔ̱ŋ, ca dam nyɔk ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛn gua bɛ wä thi̱n kumɛ ja̱a̱n wä bi lar kɛn ja̱a̱n. Ɛn dam mi wa ka̱p cuɔ̱ŋ, dam mi wa ka̱p cuɔ̱ŋ kä Torit. Dap mi wa liŋ a gaat Torit. Ɛn wä ba nhɔk kɛn ɛn ruac mɛ ba dap ka̱p cuɔ̱ŋ. Ciɛ mi nani ca wä yɛl ka̱p cuɔ̱ŋ kä Upper Nile. Ɛ kä canɛ gɔw. Canɛ gɔw nɔ. Kɔn ji̱, kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ gɔw. Ko thil yio̱w ti ba rɔ kɔ Uganda ti ba no̱o̱ŋ ti yio̱w dääpä ti kɔakɛ Uganda. Ko yio̱w ti duɔth kɛ yio̱w dääpä. So ɛn dap puɔ̱ny ni mɛ wa ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tetdɛ kä Torit banɛ gɔw. Ko dap ɛ part of the resource ti kɔn nak kɛ kɔn. So dap mi wa ka̱p cuɔ̱ŋ kä Torit ci kua kɔn cuɔ̱ŋ. So ko Torit thiŋ ɛ news ti gɔw thi̱n ka luɔth ni jɛ. Mi dee bɛ lat yɛn nuɔrɛ Torit ci mɛ tuɔ̱ wakɛ jɛ run bäkɛ bɛ kui̱n yɛ run kɛ run waŋ run kɛ run kɛ run waŋ ban tekɛ news kɛ run waŋ kä US ŋɔnɛ kɛ cäŋ däär kɛ Africa kɛ thiaŋ kä Australia ban tekɛ news run. Run kɛ run waŋ kä nɛy, bä raar, bä kuɛn news ti ya di la̱t ŋualɛ ti ka liŋ tɔ, ti duŋ Torit, kɛ gua̱th tɔkiɛn kɔn in cɛ la riɛr thi̱n kɛ dɔ̱ŋ riɛr kä Jubɛ ŋua̱rä, bä kɛ kuɛn yɛ run. Run ɛ jɛn guanan bä kɛ bɛ nyɔk kuɛn news kɛ run waŋ run. Mɛ wee tekɛ news ti ci ben. Jɛn dee kuɛn yi dee jiɔni mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl. Mɛ tekɛ ram ŋäc jɛ gɔaa duŋ Torit ŋu mi ci tuɔɔk, please don't hesitate, mɛ kiri gɔr ŋäkä kɛ kamɛ ŋuɔ̱t ɛmɛ ta̱a̱ kɛ program ni kä mɛ go̱rɛ wä biɛ yɔrä kä biɛ kuɛn ŋä kɛ detail kɛ biɛ gɔr ŋä kɛ detail. Mɛ tɛ diɛn mi ci tuɔɔk bä, please don't hesitate. Cäŋ ɛ wäär, cäŋ ɛ cäŋ däär la gɔ̱a̱rɛ jɛ ŋä bɛ jɛ ŋuay wä jɛ bɛ mar kä news. Mɛ ti ka announcement, please don't hesitate. Thil rial mɛ go̱rɛ kä ji̱. I don't need no money from you. I don't need even one penny from you. Cä yɛ go̱o̱r ɣöö bi wä ca dun ba anɔn ni kɛ duɔ̱p dɛ na warɛga gɔ̱a̱r yi gɔ̱a̱r jɛ ba anɔn kɛ jɛ kɛ duɔ̱p na lät ni jɛ ba anɔn kɛ jɛ kɛ thok nuɔɔrä mi gɔaa mi ko̱k ko̱k ba liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ dun mi läti. So thing ɛn duɔ̱ɔ̱r bä jiön ji̱ go̱o̱rä kä cäi bi jiön ni ɛmɔ bi ŋun ɔ thil mi go̱o̱rä kä ji̱ please. Ɛn mi wa bi ri go̱o̱r wä lam ŋän bi thiec lam ŋän mi tɛm mi go̱o̱r lam ŋän ta̱a̱ ni la thiec yɛ. Nyiɛ marä thin kä Utah. Gaat marä thin kä South Dakota kä Nebraska ta̱a̱ kɛ naath. Ciɛ mi cɛ dee tɛth ba kap nhial kɛn tɛ ni ti a thin la yɛ kä Australia ta̱a̱ nyiɛ marä bä kä Australia. Nyiɛ nyi marä thin la kap kɛ tëë dee kɛn thilɛ mi go̱o̱r kä yɛn tha̱a̱n a bä na diaal wä jiök ŋun na diaal biaŋ no. So mëë latdä mëë dan mëë thiec ni yɛ mëë dan tɛkɛ business dɛ ka thin nyinkun. Mi wiaa kä go̱o̱r bä diɛ kɛ lɛl kä akarun diɛ kɛ free diɛ kɛ kam yi diɛ kɛ guic. So tëë kɔn latdä ka thin kä kɛ la kä kɛ ro̱ŋ kɛ mëë diɛ wä lat. Bikɛ te thin nɔmɔ ni ɣöö cä kɛ la nyɔk jiɛ kɛ rep ti kɔn diɛ län duɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ bä län kɛ mɔ bɛ län kɛ. Ka kɛ cam ka thin ram mi ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ yio̱w tëë kɔn dɔ̱ŋ ci dɛŋ kɛ cam dɔ̱ŋ ci dɛŋ ŋa̱r kɛ thilɛ yio̱w ti go̱o̱r wa cam ni kɛ mëë dan tɛmɛ diɛ wä lat ni jɛ. Cä gun bä lat ni jɛ ŋum wa lat mëë dan tɛmɛ diɛ wä lat ni jɛ. But kɛ kɛ cop kä ti kɔn diɛ län duɔ̱ɔ̱r. So cikɛ pee ci te dun cɛ pee gueth ɛ pee thin bä tha̱a̱n lɛ nyɔk rialikä bä tha̱a̱n lɛ nyɔk guey. Ko te nath bä cä na dee bɛl ɛŋu kä duɔ̱ɔ̱r kärɛ ben kɛɛl iwä na diaal ci te diɛn kɛɛl kä na diaal ci kac kɛɛl. Jɛ la bä gɔny jɛ ben ni thasɛp gäthru cɛ na dee mär kuɔn nɛ ŋä ŋuän ɛŋu kɛ ŋɔa kɛ kɛ ben ni nɛmɛ nɔw te ci ben cikɛ rɔ̱ŋ gɔw kɛ. Raŋ mi nu kɛ ti tɔt but jɛn pek nɛn ti kɔn ci yuɔr so nɛ ku la ŋäc kɛ mɔ ci duɔ̱ɔ̱r thiec ɔ. Nɛ ku ti kɔn tɔ nɛ ku ti ŋäth tɔ nɛ ku la ŋäc kɛ mɔ ci duɔ̱ɔ̱r thiec ɔ. Kɛ mɔ ci tɛɛ riɛk ɔ bi nɛ ku kulɛ ŋa̱c kɛ mɔ bi lɛ duɔ̱ɔ̱r bi nɛ ku kulɛ ŋa̱c ci kɛ nɛ diaal ti tɔ nɛ ku cäŋ mɛ ti a guic yɛn diaal nɛ ti 150 ti ya duɔth ti ci lɔ yɛ 152 yɛn diaal. Ɛn nɛ ni lat dɛ mɛ ɛ wɛ lɔcdun tha̱a̱ŋ na la ben kɛ bi liŋ kɛn ŋum lat dɛn dɛn. Tha̱a̱ŋ na ben kɛ bi liŋ kɛ ɣöö derɛ bɛ liŋ kɛ bɛ riat piny. Tha̱a̱ŋ na la bɛ liŋ kɛ ɣöö go̱o̱r bɛ ŋa̱c exactly ŋum ci rɔ lat. Tha̱a̱ŋ nath kɛ nɛ kä ti kɔn go̱o̱r bɛ ŋä ta̱a̱ baw bɛ guic cɛn ɣöö lat kɛ dɛŋ bɛ liŋ kɛ ɣöö nɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ gua̱dɛ. So nath ɛ thi̱n nɔ kɛ ram min thäc jɛ ɛ ruacdɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn kɛn kɔ la lat kɛ la ruac na thin. Ni ti kɔ la moc na ignore ŋän wanɛ thin. Banɛ lɛ jiɛ ɛn te thin nɔ bi mal Kuɔth bɛ ti kɛɛl banɛ lɛ jiɛ.